Azul fell-awen. Arham Prod, Nabil, encore de retour. Donc, voilà, ṣṣbeḥ-agi hedreɣ-awen-d f teqbaylit. Kul yiwen taqbaylit-is, nekkini aql-i ttḥessiseɣ taqbaylit. Tzemrem ad teslem deffir le fond, taqbaylit, neɣ kul yiwen taqbaylit-is, rujaɣ d acu ad d-thedrem f teqbaylit, d acu teẓẓarem, d acu, ma la tnum taqbaylit-agi d tutlayt kan, neɣ c'est un état d'esprit. Tura ttrajuɣ, xaṭer yezmer lḥal yiwen ad ihedder d wayeḍ-nni, ad s-yini keččini mačči d aqbayli. Neɣ keččini mačči d argaz, neɣ kemmi mačči d tameṭṭut. Ur ẓriɣ ara umbeɛd ma yella ma s-tiniḍ i yiwen kečč mačči d argaz, d acu i d lmeɛna-s? Neɣ ma s-tiniḍ tameṭṭut i tmeṭṭut nniḍen, neɣ argaz i tmeṭṭut, ad s-tiniḍ kemmi mačči d tameṭṭut, neɣ mačči d taqbaylit, i sin sɛan lmeɛna-nsen, kul yiwen bɣiɣ ad d-yini lmeɛna-ines, kul yiwen ad d-yessefhem d acu i d lmeɛna n wannect-agi. Tura, nekkini sɛiɣ lmeɛna-ines, nekk, lmeɛna i ttxemmimeɣ. Mačči d lmeɛna llan normal akk gar medden, d acu nekkini d tayri lmeɛna i ttxemmimeɣ. Ass-a bɣiɣ ad d-ḥessem i Yusef Abjawi, tɛeqlem-d la chanson Ṭṭir Lqefs, rebbaɣ-d yiwen ufrux. Uma Ṭṭir Lqefs, c'est quelqu'un d'autre qui chante ça, c'est, amek i s-semman, Ǧamal Ɛellam. Ṭṭir Lqefs, Ṭṭir Lqefs. Quoique, ɣennan-tt s lɛibad uqbel-is. Ay ad ken-ǧǧeɣ ad teslem i teqbaylit. Deg ɣur-i, tayi daɣen d taqbaylit. Llant teqbayliyin nniḍen, mais tayi d taqbaylit. Ala tḥessem akka, d taqbaylit. Ad ken-ǧǧeɣ sɣur Arham Prod, Nabil, avec Yusef Abjawi, rebbaɣ-d yiwen ufrux. Rebbaɣ-d yiwen ufrux, s zzhu d lfuruḥ. Buddeɣ-as lxir d leḥsan. Rebbaɣ-d yiwen ufrux, s zzhu d lfuruḥ. Buddeɣ-as lxir d leḥsan. Ma d tura yesrafeg iruḥ, yeǧǧa-d umejruḥ. Nectaq leɣyal iserfeṣ-aɣ. Ma d tura yesrafeg iruḥ, yeǧǧa-d umejruḥ. Ur neẓri tamurt i t-yeǧǧan. Lɛudat, la ville de retour, kul yiwen s teqbaylit-is. Ɣur-i taqbaylit, taqbaylit Axxam Prod, taqbaylit Nabil, Yusef Ǧawi, ihedder-d peut-être ɣef tayri, peut-être ihedder-d ɣef ufrux i yesɛa deg lqefṣ, kul yiwen amek, nekk ur ẓriɣ ara. Kul yiwen ad tt-ifhem akken i yebɣa, axaṭer d taqbaylit. Comme d taqbaylit, kul yiwen ad tt-ifhem akken i yebɣa, kul yiwen ad tt-iwali akken i yebɣa. Alors, fehmem-tt akken tebɣam, fehmem taqbaylit. Ttṛajuɣ ad yi-d-tinim d acu d taqbaylit, ttṛajuɣ ad yi-d-tinim kul yiwen taqbaylit-nwen, u ad yi-d-tinim amek i tettwalim taqbaylit ass-ayini deg lɣerba. C'est-à-dire, aql-aɣ dagi deg lɣerba, aql-aɣ deg Fransa, bien sûr, enfin, nekkini aql-i deg Fransa. Nwiɣ-as deg Fransa i lliɣ, ur ɛlimeɣ ara. Bien sûr, ad yi-d-tinim d acu i d taqbaylit deg lɣerba, d acu i d argaz deg lɣerba, d acu i d tameṭṭut deg lɣerba. Imi ad d-ibedd wergaz, ad s-yini wergaz nniḍen, kečč mačči d argaz, neɣ keččini d argaz, neɣ tameṭṭut, imi ara s-tini tmeṭṭut, kemmini d tameṭṭut, neɣ kemmini mačči d tameṭṭut, sfehmem-iyi-d d acu i d lmeɛna n wannect-ayini. Hedreɣ-awen-d s teqbaylit, izmer lḥal ad d-yekker yiwen ad d-yini keččini mačči d aqbayli, bɣiɣ ad fehmeɣ d acu i ma s-tiniḍ i yiwen kečč mačči d aqbayli, neɣ d acu i ma s-tiniḍ i yiwen kečč d aqbayli. Ad wen-d-rreɣ l'antenne, ar tufat. Merci.